Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, daudaun ne'e halo ona teste ba estudante universitáriu sira ne'ebé hatene ko'alia no komprende lian portugés, atu apoia ba joga CPLP, ne'ebé sei realiza iha Jullu tinan ne'e iha Timor-Leste. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, ba jornalista sira, hafoin remata reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kuarta-feira loron 14 fulan Maiu tinan 2025. Portantu, Komisaun Organizadora Jogu CPLP manda karta ba Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, husu atu rekruta estudante universitáriu sira ne'ebé eziste iha rai-laran, liuliu ba sira ne'ebé hatene no komprende lian portugés, atu apoia eventu internasionál Jogu Desportivu CPLP ne'e. Prosesu la'o ona, Ministériu halo hela entrevista hela ba estudante sira ne'ebé bele akompaña prosesu de desportu CPLP ne'e hala'o daudaun. Estudante sira mai tiha ona iha Ministériu, sira tuir ona entrevista, ba ne'ebé iha koñesimentu lian portugés nian, sira liu, iha selesaun, tenke bele akompaña tiha ona atleta sira mai CPLP. Universidade 19 iha Timor-Leste tuir ona. Totál ne'e 300 pessoas sei akompaña tiha ona atleta sira mai CPLP. Liuhusi prosesu teste ne'e, sei define no hatene estudante ne'ebé hatene duni lian portugés, mak sei akompaña atleta sira durante Jogu CPLP hala'o iha Timor-Leste. No komisaun organizadora presiza estudante universitáriu hatene ko'alia lian portugés hamutuk 300, ne'ebé sei hala'o knaar hanesan voluntáriu, hodi apoia ba iha Jogu CPLP ne'e rasik. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.